Andra Sigurðardóttir, velkomin í Val. Já, þakka fyrir. Segðu mér því ég segi bara við knattspyrnufélagi Valur, hvað svona er það fyrsta sem kemur upp í huga? Þetta er náttúrulega bara ágætið stórveldi með góða sögu og hérna, já, unnið titla. Þetta er spennt að vera komin? Já, mjög. Ég mjög spennt að þetta sé loksins búið að klárast, þetta mál og já, bara mjög spennt að geta að byrja þetta. Hvað heillar þið núna við meistaraflokkana í Val? Hvað hefur séð á liðinu eða svona hvernig líst þér á þetta? Sko, í rauninni hef ég ekki séð mikið á liðinu sjálfu, sko, en þekki náttúrulega nokkra stelpur hana og ágætlega og vel, þannig að hérna, mér líst mjög vel það og hef spilað með þeim í landsliði og æft með þeim og svona, þannig að já, líst bara vel á heildina, sko. Þú náttúrulega tekið eftir því eins og hefur verið í fjölmiðlum að það er náttúrulega sterkir landsliðsmenn sem hefur komið og þú náttúrulega þekkir bæði það umhverju og þessar stelpur þaðan og náttúrulega bara ennig húslið í þetta sterka lið sem er búin. Já, ég lít mig á bara fínan bita í þetta púslspil, sko. Þannig að hérna, lúkar vel, held ég. Nákvæmlega. Hvað, svona, með þetta lið sem er komið þannig, svona við hverju býstu af liðinu? Topp baráttu? Já, auðvitað, ég meina það eru bara karakterar í þessu liði sem að stefna hátt, þannig að ég held að við vitum alveg hvert við stefnum, en svo erum við bara að sjá, veist, ég, eins og ég segi, ég sé lítið af liðinu núna, þannig að erfitt kannski að segja. En hvernig er líst eins og að þjálfara teymið og svona, hefurðu skoðað eitthvað, kynntið það eitthvað? Ekkert svona ítarlega, en bara svona, til að byrja mig bara mjög vel, ég náttúrulega er þetta af Rækó sem markmannsþjálfari og hann náttúrulega verið hérna í einhver ár og ég er mjög spennt fyrir því. Það er náttúrulega kýtlaði svolítið mikið að koma hingað út á honum, sko. Ég sé bara velkomin, já. Já, takk fyrir.